Recordiwyd. I ni yn diolch i ti unwaith eto o Dduw am y fraint yma o gael dod i'r di. Ni'n gofyn i ti i bresennoli dy hun, i ddod lawr i'n plith, i dywallt dy ysbryd glân arnom. Diogela bendithio'n hamser yma, ni'n gofyn hyn o'r trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Rydych ni ddechrau trwy gannu'r emyn rhif 28. Pa le pa fodd dechreuaf foliannu'r Iesu mawr, ol rheinio i ras ni fedraf mae'n llenwi nef a llawr. 28 gen i sefyll i'w chanu. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa, fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuad. Yn hytrach na'n cwrdd gweddi misol sy'n cael ei gynnal ar y drydydd nos Iau o bob mis. Y tro yma, digwydd bod fod y trydydd nos Iau yw'r nos Iau cyn Gwener y Groglith, felly i ni wedi bod yn cynnal ein gwasanaeth Pasg, y Pasg ar y noson honno. Felly nos Iau, Ebrill 18 a 19, am hanner awr wedi 7 fe fydd oedfa bregethu yma ac fe fydd y parchedig Martin Williams yn pregethu. Yn y hoedfa nesaf Pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr, wrth i ni gymryd y casgliad, gen i ganu tra'r ein heistedd emrif 101.
Byddai'n darlleniad o lyfr y Salmau, Salm 52. Salm 52. Paham yr ymffrosti mewn drygioni o gadarn, y mae trigaredd Duw yn parhau yn wastadol. Dy dafod a ddychymig ysgelerder fel ellyn llym yn gwneithio'r twyll. Hoffaist ddrygioni yn fwy na daioni, a chelwydd yn fwy na threithi cyfiawnder. Hoffaist bob geiriau distriw o dafod twyllodrus. Duw ath ddistriwiad ithau yn dragywydd, efe ath gipia diamaeth, ac ath dyn allan o'th babell, ac ath ddiwreiddia o dir y rhai byw. Y cyfiawn hefyd a welant ac a ofnant ac a chwarddant am ei ben. Wele y gŵr ni ysododd Dduw yn gadernid iddo, eithyr ymddiriedodd yn lluosogrwydd ei olyd ac a ymnerthodd yn ei ddrygioni. Ond mae fi sydd fel olewyddem werdd yn hi Dduw, ymddiriedaf yn rhigaredd Dduw byth ac yn dragywydd. Clodforaf di yn dragywydd, oherwydd I ti wneithir hyn, a disgwyliaf wrth dy enw, canis da yw ger bron dy saint. Byddai bendith Duw ar ei air, saint a ddef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch I ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron, I ddod o flaen o'r seddfainc, I ddod ger bron y Duw sydd yn holl alluog, ac eto yn Dduw I ni yn gallu ei alw yn dad. I ni'n gallu dod at ti fel dy blant, yn gwybod bod na wrandawiad ar ein cyfer ni gan dy fod yn dad nefol trostom ni, ac i'n bod yn blant I ti oherwydd yr hyn a wnes ti trosom I ti ddarparu ffordd iachawdwriaeth, I ddfab ddod yn ifydd i'r byd yma ac I ennill ein iachawdwriaeth I ni, iddo dalu'r pris yn llawn. Ac felly o Dduw I ni yn diolch I ti bod ffordd, bod modd I bechaduriaid cael y sicrwydd hynny, bod bywyd tragwyddol ar ei cyfer, bod heddwch rhwng nef a llawr, bod heddwch rhwng ni a'r Duw holl alluog. Felly o Dduw I ni yn llawenhau, yn diolch I ti am y newyddion yma, yn diolch I ti bod modd mewn dyddiau mor dywyll, mor ddyrus, mewn byd sydd llawn cysineb a llawn drygioni a phechod. Mewn byd felly o Dduw, I ni yn diolch bod na obaith, bod na iachawdwriaeth i'w gael. Wrth I ni weld y byd yma sy'n llawn crefydd, dynion yn ymgeisio cyrraedd at Duw o'i gwneithuriad ei hunan, ac yn dod mor fyr, ac yn methu, ac nad oes heddwch ganddynt yn ei crefyddau amrywiol, ac yn ei hymdrechion I blesio I Duwiau, yn gwybod yn ei cylonau, nad oes heddwch ganddynt. Ond o Dduw I ni yn diolch I ti am yr efengil sanctaidd, yn diolch bod modd cael y sicrwydd hynny, dy fod ti wedi darparu ffordd, fod pechaduriaid yn gallu dod yn blant i'r holl alluog. Ac felly ni yn diolch I ti unwaith eto am y newyddion yma, am ffordd y groes o Dduw. I ni'n diolch am y cyfnod yma o'r flwyddyn. I ni'n diolch am bob un cyfle I gyhoeddi dy air. Yn diolch am cyfnod y Nadolig wrth gofio geni'r Iesu, ond I ni'n gwybod o Dduw ein bod yn cofio'r geni ar gyfer yr achlysur yma, y Pasg, pan I ni'n cofio ei farw, iddo farw trostom ni. Ac felly o Dduw I ni'n gweddio am bob un oedfa yn ystod y cyfnod yma yn ein hardal ni ac ar hyd a lled o wlad, lle mae dy air yn cael ei chyhoeddi'n ffyddlon, I ni yn gofyn y bydd ysbryd I ar waith yn bendithio'r gair hwnnw, y bydd na ffrwyth yn dod ohono, ac mae ti fydd yn cael y mawl a'r clod. Felly o Dduw tyrd i'n plith I ni'n gofyn I ti bresynoli dy hun yma yn ein canol ni, y bydde di yma yn cyffwrdd â phob yr un ohonom yn ôl ein anghenion, y bydde di'n peri'n celonnau I lamu oddi fewn I lawenhau, I brofi o'r llawenydd yma sydd yn tu hwnt I bob disgrifiad, bod ganddo ni'r llawenydd yma i'n bod yn blant I ti. Felly o Dduw diogelan amser cadw ar un drwg I ffwrdd, bendithia'r amser yma, I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni ganu Emerif 303, 3 pam o pam, bechadur cyndyn pam, y colli denaid dri. 303 gen i sefyll i'w chanu. Testyn o salmau, Salm 52 ar 8fed adnod, Salm 52 ac adnod 8, ond mae fi sydd fel olewydden werdd yn hi ddiw, ymddiriedaf yn rhy gared diw byth ac yn dragowydd. Bethau chi wedi sylwi ar yr pennawd cyn i'r salm ddechrau. Mi bydde wedi dweud hyn, Salm Dafydd, pan ddaeth Doeg yr Edomiad a mynegu Sôl, a dywedyd wrtho, daeth Dafydd i di Ahimelech. Ac felly dyna'r cyflwyniad i'r salm. Ac yr hyn i ni'n darllen yn yr ysgrythyr, yr rhoddodd Doeg wybodaeth celwyddog am Dafydd a'i bwrpasau. Gelyn i Dduw, gelyn i Dafydd, gelyn i'r hyn sydd yn dda, ac felly fel sydd mor aml yn wir y maent yn eog o ddwy celwydd. Yn honni i Dafydd gynllunio yn erbyn Sôl, 1 Samuel 22 adnod 9. Yna'r atebodd Doeg yr Edomiad, yr hwn oedd wedi osod ar weision Sôl, ac a ddywedodd, gwelaist fab Jesse yn dyfod i nob at Ahimelech, mab Ahitub. Ac mae'n cyhuddo Ahimelech o gynllwyno gyda Dafydd yn erbyn Sôl. Ac yna i ni'n darllen ymhellach fe arweiniodd y celwydd yma at berchod erchyll. Na i ddarllen yr adnodau
yn 1 Samuel 22 ac adnod 16 ymlaen. Gwrandewch ar y disgrifiad yma. O'r hyn sydd yn dod o Elin yn dweud celwydd. A dywedodd y brenin gan farw y byddi farw a Himelech, tydi a holl di dy dad, a'r brenin a ddywedodd wrth yr hedegwyr oedd yn sefyll o'i amgylch ef, trowch a lleddwch o ffeiriaid yr arglwydd, oherwydd bod ei llaw hwynt hefyd gyda Dafydd. Ac oherwydd iddynt wybod ffoi ohono ef ac na fy negasant i mi. Ond gweision y brenin nid estynnent ei llaw i rithro ar offeiriad yr arglwydd, a dywedodd y brenin wrth Doeg, tro di a rithra ar yr offeiriaid. A Doeg yr Edomiad a drodd, ac a rithrodd ar yr offeiriaid, ac a laddodd y diwrnod hwnnw 540 o wir yn dwynephod liain. Efe a drawodd hefyd nob dinas yr offeiriaid a min y cleddyf, yn ŵr ac yn wraig, yn ddyn bach ac yn blentyn signo, ac yn ich ac yn asyn ac yn oen, a min y cleddyf. Dyna be nath Doeg. Yn dweud celwydd, yn erbyn gwas yr arglwydd. Wel, yn gyntaf, hoffwn i edrych yn fyr dros y salm yma ar ei chyfanrwydd, ond i ddechrau gyda balchder dyn, ac yna chadernid y saint ac yn andrydedd ac yn olaf gogoniant i Dduw. Wel, yn gyntaf balchder dyn. Nid yn unig roedd Doeg yn elyn i Dafydd, ond hefyd felly o ganlyniad roedd yn elyn i Dduw. Mae'r ddau yn mynd llaw yn llaw. Fe welodd Dafydd ei elyn am yr hyn o doedd, does dim cwestiwn nag oes wrth i ni ddarllen y salm yma, mae e'n deall beth yw'r gwir. Mor aml i ni'n gallu claddu'n pen yn y tywod. Fi'n gwybod bod yna led yn ei ddangos gras ac i ni'n ceisio bod yn o ddefgar, ond hefyd mae gweld ein gelynion am yr hyn ydynt. Falle yn rhy aml i ni falle yn trio rhedeg i ffwrdd o'r gwirionedd. Ond i ni'n ei weld efo'r un, roedd Dafydd yn ei weld roedd yn gweld roedd ganddo fe elynion, ac yn gwybod fel roedden nhw'n teimlo amdano fe, ac yn gwybod yr hyn oedd yn wir ohonyn nhw, ac mae'n ei disgrifio nhw am yr hyn yr oedden nhw. Dyma beth sydd wedi digwydd. Mae'r sawl yma'n llawn o adnod yn disgrifio gelyn Dafydd, yn disgrifio, i ddweud y gwir, gelynion y saint ar hyd y canrifoedd. Mi fyddwch chi'n gallu defnyddio'r salm yma, ond i fyddwch chi'n gallu defnyddio'r salm i ddisgrifio cymaint. Rhai falle ni'n gallu darllen yn llyfrau hanes, rai ni wedi cael profiad personol ohonynt. Mae yna elfen fan hyn o ddirmig ond oes na, wrth i Dafydd ddisgrifio gweithredoedd ei lynion. Gwrandewch, mae'n dibynnu sut ydych chi'n ei darllen ond wrth gwrs ni ddim eisiau fod yn amharchus wrth darllen yr ysgrythyr. Ond mae yna rhyw dôn yma. Adnod 1, paham mae'n siarad gyda Doeg ac yn cynrychioli Saul, paham yr ymffrosti mewn drygioni o gadarn. Allech chi newid eich llais yna tipyn. Mae yna rhyw fath o ddirmig fyna. Ti yn meddwl dy fod i'n rhywun. O gadarn, dwi ti ddim yn gadarn. Mae'n gwybod, mae'n ddirmygus fan hyn, mae'n edrych ar ei elyn ac yn dweud, dwi ti ddim yn gadarn. Dwi ti ddim pwy ti'n meddwl dy fod ti. Dwi ti ddim mor galed, dwi ti ddim mor ddewr, dwi ti ddim mor gryf, nag wyt ti. Wyt ti'n sôn dy fod ti'n ddyn dewr, wyt ti'n sôn dy fod ti'n gadarn, ond mae Dafydd fel bethau'n dweud, paham i ti'n ymffrostio mewn drygioni o gadarn? Mae Gwreiddiau yn parhau yn wastadol. Mor wahanol, mae'n cymharu fe gyda Gwreiddiau. Dyna chi wahaniaeth, mae'n agendor anferth rhwng daioni Duw sydd yn para hi tragwyddoldeb. A'r hyn yr oedd Doeg yn eog ohono. Oedd ei elyn wedi ymosod. Dyma beth oedd e'r gŵr cryf cadarn yma nôl pob sôn wedi wneud. Roedd e wedi ymosod ar gryw o ddynion oedd heb arfau, i ddechrau gyda. Ond fwy na hynny, yr offeiriaid yma, nid yn unig doedden nhw ddim yn cario arfau i'w hamddiffyn nhw, doedden nhw hefyd yn wedi cael hyfforddiant i amddiffyn eu hunan, felly roedden nhw fel oen i'r lladdfa. Ac ymfalchiodd Doeg yn ei ddewrder
pan nad oedd yn ddewr o gwbl. Gall unrhyw un fod wedi mynd lan at yr offeiriad yma ac wedi lladd nhw. Gall unrhyw un fod wedi wneud. Fydde dim eisiau hyfforddiant hyd yn oed. Bydde unrhyw un, bydde plentyn wedi gallu dod gyda cleddyf yn ei law a lladd yr offeiriad. Fod dim eisiau rhyw misoedd ar flynyddoedd o hyfforddiant milwrol. Yr oedd unrhyw un. Ond mae hwn nawr yn credu bod e'n rhywun special, bod wedi mynd lan ac wedi lladd rhain gyda'r cleddyf. Ac yn ymfalchio ynddo fe, ac yn ymfalchio yn ei ddewrder. Doedd dim i cadarn am hwn. Ac yna mae Dafydd yn ei ddisgrifio fe am yr un twyllodrus oedd e. Adnod 2. Dy dafod a ddychymig esgelerder fel ellyn llym neu fel rasel. Chi dychmygu'r peth? Yn gwneithio'r twyll. Mae'n disgrifio fel rasel. Be mae'n dweud fan hyn? Be mae'r rasel ellyn llym yn gallu gwneud? Mae'n gallu rhoi cwt cas yn diwedd. Mae'n gallu lladd rhywun. Mae mor beryglus i ddal rasel yn eich llaw chi. A mi fydde fe'n gallu dod â bywyd rhywun i bewn o feneiliadau. Un taro gyda'r rasel yma, bydde'r bywyd yn dod i ben. Bydde fe'n niweidiol tu hwnt. Ond be mae'n dweud? Mae dy dafod di, doe. Mae dy dafod di a ddychymig esgelerder, mae e fel ellyn llym yn gwneithio'r twyll, hoffais ddrygioni yn fwy na daioni, a chelwydd yn fwy na threithi cyfiawnder. Mae'n dweud am beth yw e, mae'n dweud y gwir yn diwe. Mi rwy ti yn hoffi drygioni fwy na daioni. Mi rwy ti'n dwyllodrus. Adnod 4, hoffais bob geiriau distryw. O, dafod twyllodrus. O, mi rwy ti'n un drwg. Dyna chi ddisgrifiad o elynion yr Efengil. Nawr wrth gwrs, mi fydda'r rhai yn mynd mor bell a beth nad hwn, a lladd. Ond falle bod hwnna ddim yn natur rhai pobl, ond eto gyd mae hyn sydd wrth rhaid y peth yn enwedig pan mae'r Efengil yn taro rhyw bwynt, yn taro rhyw rhan o'r bywyd, a mae'r casineb a'r gwylltineb, ac dyna safle y pregethwr yn pregethu. Mi fydde Dafydd yn edrych ar ei safle fe fel gwas yr arglwydd, a dyna yw gweision yr arglwydd. Maen nhw yno yn y pwlpit yn gyhoeddi Gaerdyw, ac efallai mynd am flynyddoedd ar gynulleidfa ddim wedi ystyried dim byd, a popeth yn iawn, popeth yn neis. Dwi'n hoffi'r Efengil yma, ac yna rhyw ddydd mae'r pregethwr yn taro ar rhyw beth bach sydd yn peri i'r person i wylltio ac i gasau. Mae'r Efengil yn gwneud hynny. Ac ambell waith mae'n cymryd blynyddoedd i hyn dod i'r wyneb. Oedd hwn yn eog o dwyll. Ond yn waith hyd yn oed pan mae yna elfen fan hyn o wirionedd yn y ffeithiau a roddir. Ond nid yw hwnna falle'n fwy peryglus. Pa mae rhywun yn dweud celwydd amdano chi, ond mae yna elfen o wir amdano fe, mae e lot yn waith yn diwedd. Achos mae e'n fwy gredadwy. Pa mae rhywun yn dweud, roeddech chi yno, wel oeddech o chi yno. Ac i chi ddweud y geiriau yma, do, mi roedden ni, mae newyddiadurwyr yn arbenigwyr ar hyn. Oedd chi'n darllen pennaw drwy erthigol, a chi'n meddwl, o, dyna erchill beth mae person wedi wneud, ac yna chi'n darllen yr erthigol a dweud dim byd o'r fath. Ond os ych chi dim ond yn darllen y pennawd, i chi wedi, mae'r cymeriad yna wedi cael ei barddio'n llwyr. A dyna fel mae newyddiaduriaeth yn gweithio. Maen nhw'n dod, maen nhw'n denu chi mewn, maen nhw'n dweud rhyw frawddeg allan o gyd-destun, a maen nhw'n rhyw gelwydd, ond maen nhw elfen o wirionedd yn y peth. Ac mae gweision yr arglwydd wastad wedi cael hwnna wedi digwydd yn nhw. Dyna fel mae Satan yn gweithio. Mae'n un twyllodrus, mae'n un celwyddog, a pan mae'n defnyddio i weisio yn ei hunan i ddod â drygioni yn erbyn yr Efengil, mae'n aml iawn fe newn nhw ddod â elfen o'r gwir mewn. Fe nes i ddweud na, ond dim fel na. Nid yn y cyd-destun yna, mi roedd na 2-3 brawddeg cyn a 2-3 brawddeg ar ôl, ac yma felly hwnna'n traws newid yr ystyr y frawddeg yn y canol, ond nid fel na mae gelynion yr arglwydd yn gweithio. Maen nhw'n dweud elfen o'r gwirionedd, gadael ffeithiau allan, ychwanegu chydig bach mewn. O, mae dyn, mae Dafydd yn ei ddeall, mae'r byd ac mae dyn yn llawn balchder. Balchder wrth wynebu'r hyn sydd yn dda ac o Dduw. Ond mae dyn yn falch yn diwe yn ein erth ei hun, ond nid ni'n dod ar draws pobl fel hyn trwy'r amser. Does dim lle ganddyn nhw i Dduw.
Cred dyn y gall sefyll a goroesi wrth ymddiried yn ei allu ei hun. Faint i chi'n nabod yn y byd sydd yn credu bod nhw'n gallu goroesi ar ben ei hun? Tybiwn ni'r mwyafrif llethol. Dim pawb, mae'n rhai yn ffeindio bywyd yn anodd. Ac yn ceisio efallai, neu ddim yn gwybod pa le i droi. Ond eto, falle yn rhy falch i chwilio yn y mannau cywir. Ond mae'r mwyafrif llethol yn credu fedra i byw bywyd heb Dduw. Does dim angen Duw arna i. Ac maen nhw'n ymfalchio yn ei gallu i ddarparu ar eu cyfer nhw ac ar cyfer eu teulu nhw, ei gallu adeiladu fy nhi fy hun a popeth sydd yn gysylltiedig â hynny, rhyw fath o deyrnas bach personol. A mae'r hyn pobl yma ni'n dod ar eu traws nhw, dyn nhw ddim yn troi at Dduw, a dyn nhw ddim nid yw yn cyffesu unrhyw gwendid yn nhw hunan. Ond nid yw mor wir o bob un i ni'n dod ar ei traws, neu'r mwyafrif. A barn, a'i barn oes o'r saint. Dyma beth sy'n mor wir. Fod barn y byd o'r Cristion. Fod y Cristion yn un sydd yn pwyso ar Dduw. Ac maen nhw'n dweud hynny mewn ffordd dirmygus. Yn dweud nad yw y Cristion yn gallu ymdopi gyda'r byd a'i broblemau, mae gwan ydyn. Ac felly maen nhw'n honni, oherwydd bod ni'n methu ymdopi â phroblemau'r byd fel nhw, maen nhw wedi goroesi yn ôl pob sôn. Ond maen nhw'n credu bod bywyd mor gymleth, mor anodd, mor gymaint o dreialon a siomedigaethau ar ein traws ni, bod rhaid i ni bwyso ar rhywbeth. Ac maen nhw'n ddirmygus o'r Cristion, tra yn ymfalchio yn ei nerth ei hun, ac yn ei cyfoeth dyna beth. Maen nhw'n neud gan amla, maen nhw'n edrych arno ni gyda piti. Chi siŵr o fod wedi dod ar ei drawsau. Pa maen nhw'n meddwl, ambell waith, ond maen nhw'n meddwl, wel, mae yna rhywbeth cute am y farn yna. A maen nhw'n teimlo'n sori drosto ni. A teimlo piti drosto ni. A dyna fel mae'r byd yn meddwl o'r Cristion yn aml. Meddwl o'r Cristion a phlant y Cristion yn cael piti garw drosto ni. Maen nhw wedi cael eu hamddifadu o bleserau'r byd. Ac yn edrych lawr arno ni ambell waith, a lle y Cristion yw derbyn hyn, i beidio brwydro ni erbyn balchder fydda hynny, i ni dal yn ei ddweud fel y gymau, ond os ydyn nhw eisiau fod yn dirmygus, mae rhaid i ni adael i'r peth fod yn aml iawn, mae'n ambell i fan, ambell i dro ni'n gallu sefyll lan a dweud rhywbeth pa mae'n iawn, ond dyna gan amla, ni ddim yn mynd i amddiffyn ein hunan a dweud ydw i ddim felly, ond dyna yw'r farn, dyna'r farn, maen nhw'n meddwl bod ni ddim wedi byw bywyd, bod ni ddim yn gallu byw bywyd, bod rhaid i ni cael ein hamddiffyn, a dyna fel maen nhw, ond dyn nhw'n sylweddoli, mae hwnna'n wir. Dydyn ni ddim yn gallu ymdopi mewn bywyd. Does neb yn gallu. Dydyn ni ddim yn gallu gwynebu marwolaeth. Dyle neb fod yn gallu gwynebu marwolaeth. Marwolaeth yw'r peth mwyaf erchyll allwch chi ddychmygu. Allwch chi ddychmygu dod. Peta chi'n gwybod, mae rhai mewn damwain car ddim yn gwybod bod i bywyd nhw'n dod i ben. Mae hwnna'n erchyll yn diwedd. Mae rhai mewn awyren neu mewn llong sy'n mynd lawr. Ddim yn gwybod bod e'n mynd i ddigwydd. A mae hwnna'n erchyll. Ond allwch chi ddychmygu dim i gwaith yn gwybod bod yr awr yn dod, bod yr eiliad yn dod, bod yr eiliadau yn dod, pa mae'r anadl olaf yn dod. Alla i ddim dychmygu dim i mwy brawychus yn gwybod dwi ar fi'n anadlu fy anadl olaf ac yn camu mewn i dragwyddoldeb a dydw i ddim yn gwybod beth sydd yn dod. Alla i ddweud wrth chi mae'r byd yn iawn i ddirmygu ni achos dydw i ddim yn gallu ymdopi dy hwnna. A ddyle neb fod yn gallu. Dwi ddim yn gallu deffro yn y bore ac ymdopi gyda'r ofnau beth gall ddigwydd i fy nheulu fi heddi. A'r holl bethau gall ddigwydd. Alla i roi fy llaw lan i'r byd. Os maen nhw eisiau chwerthin am fy mhenni, fe ddweda i, fedra i ddim ymdopi gyda bywyd. Mae bywyd yn anodd. Mae bywyd yn erchyll. Mae'n llawn ofnau. Mae'n llawn trealon. Mae'n llawn pob math o bethau. Ac felly fedrwn ni ddweud, mae angen i ni bwyso arno. Mae rhaid cael i ni bwyso arno ar gyfer bywyd, ond y fwy na hynny ar gyfer marw. Ond mae'r byd, ydyn nhw. Bydd nhw'n chwerthin am ein penni. Bore fori. Os fi rhywun yn gofyn i chi, be wnaethoch chi ddoi? Is i'r capel tair gwaith. A fydden nhw'n chwerthin. Nyn nhw ddim wneud eich gwyneb chi falle. Ond fydd na ryw werthin bach tu nôl y llenni fel bethau. O, mae'r byd mor gryf. Mae nhw'n gallu ymdopi gyda gwynebu unrhyw newydd.
Ac I ni wedi adeiladu'n teyrnas bach ni. Drychwch ar fy nhi. Drychwch ar y car dwi'n yrru. Mae gen I 2 gar. Mae gen I 2 gartref. Edrychwch ar y gwyliau dwi'n cael. Edrychwch ar fy statws yn y gwaith. Dwi wedi dringo lan i'r top. Chi'n gwybod pwy ydw I? Nid gweithiwr cyffredin mo honna I. Dwi wedi dyrchafu'r ysgol. Ac mae gen I deitl. Ac ych chi'n gallu gweld mae'r byd. Os nad ydyn nhw wedi cyrraedd dringo lan yr ysgol, dyna'r freuddwyd. Dyna be maen nhw eisiau, ac maen nhw'n genus o'r rhai sydd wedi wneud ond mae'r rhai sydd wedi wneud yn edrych lawr ar y rhai sydd heb, a rhai sydd heb yn edrych lan ar y rhai sydd wedi, ac yn ei gennu nhw. Ac mae'r byd yn meddwl, dyma beth I ni moyn, adeiladu ar fy nerth fy hunan, dwi yn gallu ymdopi mewn bywyd, a dwi yn gadarn, dwi'n gryf. Drychwch ar fy nghyfoeth I. Dyna'i nerth nhw. Maen nhw'n credu bod nhw wedi goroesi tan i'r anadl olaf ddod. Ond tan hynny, maen nhw'n meddwl bod nhw wedi goroesi. Nhw sydd wedi gweithio'n galed ac wedi adeiladu ar y cyfoeth. Nhw sydd wedi llwyddo cyrraedd y safle yn y gymdeithas sydd yn peri ei bod wedi dyrchafu uwch eraill. Drychwch ar adnod 7. Wele y gŵr ni osododd Dduw yn gadernid iddo. O'i gadernid oedd ei gyfoeth, ei bersonoliaeth, ei statws. Dyna'i gadernid Wele y gŵr ni osododd Dduw yn gadernid iddo, eithir ymddiriedodd yn lluosogrwydd ei olyd ac a ymnerthodd yn ei ddrygioni. Maen nhw'n byw o ddydd I ddydd heb le I Dduw. Dyn nhw ddim yn ymddiried mewn Duw. Dyna I chi dwp, maen nhw'n dweud. Dyna I chi wendid yw pwyso ar Dduw. Pwy sydd yn mynd I bwyso ar un sydd yn anweledig? Pwy sydd yn mynd I bwyso ar Dduw mewn bywyd? Dwi ddim yn mynd I ddibynnu ar neb arall. Dwi'n mynd I ddibynnu ar fy ngwaith caled, ar fy statws, ar fy nghyfoeth. Dwi'n mynd I edrych ar ôl fy hunan a fy nheulu. Lle chi ddychmygu nhw pan maen nhw wedi tyfu'n hun ac yn edrych lawr ar eu plant a'i gwirion, gwiresau, maen nhw'n edrych nawr, rhai fi yw'r rhain. Ac wedyn os yw plant a'i plant yn neud yn dda mewn byd bynnag maes, plentyn I fi yw hwnna, me wedi llwyddo achos pwy ydw I, achos dwi'n dad mor arbennig. Drychwch, me wedi llwyddo, a mae rhyw falchder yna, does? Mae agos na falchder, chi'n ei clywed chi'n clywed y troi'r amser. Sawl gwaith chi'n clywed pobl yn ymfalchio, ac yn dweud yma'n ffordd, dyn nhw ddim eisiau fel, swndo fe'n ymfalchio, ond drychwch, dyma be mae mhlant I wedi wneud, maen nhw mor dda. Ac maen nhw'n mynd yn hen fel yna, maen nhw'n mynd i'w beddi fel yna, yn ymfalchio, drychwch beth dwi wedi wneud, a dyn nhw ddim wedi cyffwrdd a llyfrau hanes y byd, fi neb yn cofio am eu bydolaeth nhw, ac eto gyd y drychwch yno fi, ac maen nhw'n fodlon camu mewn I tragwyddoldeb, gyda'r balchder hynny o bwyso ar fy nerth fy hunan. Dwi ddim eisiau pwyso ar ffon. Dyna beth maen nhw'n dweud, sa'n cofio beth yw'r term, ond fel ar fagle, mae rhaid i'r Cristion bwyso ar rhywbeth I helpu nhw. Maen nhw mor wan. Dyna fel maen nhw'n meddwl. Ond maen nhw'n iawn. Maen nhw'n iawn I bwynt, ond beth nhw'n sylweddoli yw, dyna'r unig ffordd. Does dim modd ymdopi mewn bywyd. A fedrwch chi ddim gwynebu tragwyddoldeb heb bwyso ar hwn. Rhaid. Ond mae'r byd yn gallu edrych mor hyderus ac mor gadarn ac mor falch. Ond chi'n gwybod beth, dyma'r gwirionedd am y byd. Edrychwch ar adnod 5. Dyma sydd yn wir o unrhyw un sydd yn elyn I Dduw. Na mae'r rhai yn dangos ei gilyniad fwy nag eraill. Doeg yn sicr wedi ddangos drwy ddefnyddio'r cleddyf a lladd y diarfog ac yn honni fod e'n ddewr. Ond pinnau bod rhai mynd mor bell a hynny, neu dim ond yn casau ac yn dweud ambell I frawddeg yn erbyn rhywun. Dyma beth sydd yn digwydd I elynion Duw. Duw ath ddistriwiadithau yn dra gywydd. Efe ath gipia di ymaith, ac ath dyn allan o'th babell, ac ath ddiwreiddia o dir y rhai byw. Dyna beth mae'n mynd I wneud i'r byd. Yr rhai sydd yn gwrthod ymddiried yn niw. Wrth ddod i'r capel unwaith eto, mae'n ddwrnod weddol braf heddi, o'n i'n mynd heibio
sawl tŷ bwyta ar y ffordd a'r maes parcio yn orlawn. Ar y sil. Mae'n gyffredin ond dyw e. Dim un ohonyn nhw'n ystyried dydd yr arglwydd. Chi'n dod hyd y parc, byddech chi'n methu parcio bwys y parc heddi. Ceir wedi parcio a teuluoedd yn mynd o gwmpas y parc bore pnawn a nos achos bod hi'n braf. Dim ystyriaeth o ddydd yr arglwydd, heddi. Ac maen nhw'n ddigon bodlon neu byd heb ddiw. Does dim eisiau lle i ddiw. Dyn nhw ddim yn cadw'r sabodd. Hyd yn o'r rhai, byddech chi'n meddwl, a sut bod yn bosib, mae'n rhai sydd yn meddwl rhai sy'n profesu sy'n angen cadw'r sabodd, a mae hwnna'n fater arall. Ond maen nhw'n meddwl bod nhw'n gallu byw heb ddiw. Maen nhw'n meddwl bod nhw'n gallu byw heb gyfarwyddyd gair Duw. Ond be mae Duw yn dweud, fel planhigyn yn cael ei bigo o'r ddaear, ac i ni'n dod i'r cyfnod yna, dydyn ni, fe fyddwn ni nawr yn dechrau mas i'r ardd, ac nawr mor hyfryd yw'r haf, fi'n gwybod fod y oriau o waith yn mynd i fod o'n mynd mas i chwynnu'r pridd, a mynd lawr am yng nghefn i wedyn yn mynd am wythnosau, achos i'n gwybod lawr i'r pridd a plygu, ac mae'n bobman. Dwi ddim eisiau chwyn i Dyfu, a mae fel na chi di roed, ond sy'n byd gwell na gos, na pan i chi'n mynd i nôl chwyn o'r ardd, a chi'n rhoi siglad bach i'r pridd, a mae'n dod mas i gyd. Mae'n deimlad braf. A 70 tro arall ar ôl fi tynnu 70 arall mas, mae'n nghefn i di mynd. Ond dyna be mae fel, ond dyna be mae'r arglwydd yn dweud, dyma fel fydd y byd, yr rhai sydd yn gwrthod credu mewn Duw, bydd y fel Duw yn mynd lawr at y chwyn, at y planhigyn, ac yn rhoi ysgytwad fach iddo fe, ac mae'r holl gwreiddiau yn dod allan o'r pridd. Mae'n eiliad, fydd yn cael ei chwipio, tynnu allan. Fel planhigyn yn cael ei bigo o'r ddaear, fe ddaw y gwreiddiau allan yn rhwydd. Does dim cadernid yn y byd yma sydd yn honni fod nhw mor gadarn. Mae'r darlun yn debyg iawn ond yw e hefyd i adeiladu sylfaeni ar dywod. Yr un math o ddarlun yw e, cadernid a diffyg cadernid. Yr adeiladu tŷ ar dywod. Allwch chi ddychmygu dim i mwy twp. Na mynd â cerrig a brics a sement a phopeth a mynd a pren a dod ar holl beth taflu ar lan y môr ac yna reit wrth ochr y dŵr a dod a dechrau roi falle palu lawr chydig bach achos chi'n meddwl bydd yn ei lot o synwyr a chi'n dechrau adeiladu'r wal lan ac yna mewn 2 awr mae dŵr yn dod mewn ac mae'n syrthio lawr. Dyna y math o beth yw cadernid pan i ni yn mynd i ganol y byd ac yn falle'n teimlo does dim llawer o Gristnogion i gael yn y wlad bellach ac mae'r rhain mor llwyddiannus. Maen nhw mor ddirmygus ohono ni. Mae gymaint o biti dyn nhw drosto ni. A chi'n gweld i gwacter bod nhw'n pwyso ar dywod. Maen nhw fel darn bach o blanhigyn simsan yn y ddaear. A be mae'r arglwydd yn dweud? I chi wedi gwrthod ymddiried yn niw ac fe dyna i chi fyny o'r pridd. Just fel. Does dim cadernid. Pwysant ar yr hyn nad yw'n gadarn. Maen nhw'n pwyso ar ei iechyd. Oes unrhyw un yn gallu dychmygu synwyr cyffredin i bwyso ar iechyd? Dwi ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd fory. Dwi ddim hyd yn oed yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd heno. Dwi ddim yn gwybod pryd mae'n mynd i daro. Dwi ddim yn gwybod. Ni'r cwrs cymor cyntaf yn ddiweddar. Gwna'n sôn am y tabledi bach mae'n chi'n gallu cymryd, sy'n gallu rhwystro trawiad. A ni'n meddwl, wel, sa'n gwybod pryd mae'n mynd i ddigwydd. Felly mae'r paced bach o'r tabledi mae gatren, ond sy'n pwrpas i cael tabled yn y cwpwrdd sy'n mynd i rhwystro trawiad os dwi yn y car. Sa'n gwybod pryd mae'n mynd i daro. Dwi ddim yn gwybod pryd mae salwch yn mynd i daro. Ond mae'r byd yn pwyso ar ei iechyd, ac os nad ar iechyd, ar ei swydd. Ac yna maen nhw'n gobeithio, drychwch ar fy swydd, ond fe allwch chi glywed bore fori bod dim swydd ganddo chi. Ac yna maen nhw'n pwyso ar ei poblogrwydd. Beth am poblogrwydd? Bore fori fe all rhywun dweud celwydd amdano chi sydd yn strywio'ch bywyd chi a'ch enw da chi yn llwyr. Mewn un eiliad, un celwydd sydd eisiau, a dyna fe, mae'r cyfan wedi striwo. Chi'n pwyso ar eich iechyd, neu ar eich enw da, neu ar eich swydd, neu ar eich arian. Mae'r byd yn pwyso ar hyn nad yw yn gadarn. A beth mae'r arglwydd yn atgoffa ni, fe fydd na atebolrwydd.
Fe fydd dydd yn dod pan bydd dyn yn atebol yn gyntaf am wrthwynebu'r saint, am wrthwynebu gweision yr arglwydd, ac am wrthwynebu'r efengil a'r arglwydd Iesu Grist ei hun. Ar hyn mae'r salmydd yn dweud yw, fe fydd y distryw yn dragywydd. Mae'n erchill, mae'n anodd dychmygu'r peth yn diwedd. Dyw ath ddistrywiad dithau yn dragywydd. Mae'r dyn modern wedi penderfynu dyw hwnna ddim yn bosib. Yn ei falchder ac yn ei gadernid ac yn ei ddirmig o ddiw, mae wedi penderfynu na fydd na ddistryw, ond mae gair Dyw yn dweud wrthyn ni, nid yn unig fydd na ddistryw, ond bydd y distryw yma'n para tragwyddoldeb. Wel, gadewch i ni symud ymlaen felly at gadernid y saint, adnod 8, ond mae fi sydd fel olewydden werdd yn hi Dduw. Mae Dafydd yn dweud, yng ngwyneb hyn oll, yng ngwyneb tristwch mae newydd i weld. Yr offeiriaid yma gafodd ei llofruddio mor ddi-seremoni gyda cleddyf, min y cleddyf. Ond mae fi, wrth iddo edrych a doeg a'i elynion ond mae fi sydd fel olewydden werdd yn hi Dduw, ymddiriedaf yn rhigara Dyw byth ac yn trygywydd. Nad oedd yn edrych yn gadarn ar y pryd, mae e'n gwybod, stem ot be mae fy amgylchiadau allanol yn edrych, fy mod i'n edrych yn wan ar byddinoedd yn fy erbyn ni, mi rwyt ti'n lladd yr rhai sydd yn agos i mi, rwy fi yn wahanol i ti fel olewydden werdd yn hi Dduw, ac dwi yn ymddiried yn rhigaredd Dyw byth ac am dragywydd. Tra fod y byd yn llawn balchder ac yn hyderus ac yn allanol hyderus o'r bwyso ar ei gallu anerth ei hun, mae'r Cristion yn gwybod beth yw gwir gadernid. Mae'r Cristion fel olewydden werdd. Hwn mor wahanol i sefyllfa'r byd, sydd yn cael ei cipio i fyny o'r ddaear fel planhigyn pitw simsan, darn o chwyn, ond mae'r Cristion, mae'r byd fel y darn o chwyn, ond mae'r Cristion fel olewydden werdd. Dyna i chi gadernid. Mae'r Cristion wedi blannu yn yr arglwydd Iesu Grist. Yn wyneb erledigaeth ac atgasedd y byd, ac wrth wynebu'r byd a'i dreialon, a'r holl anhawsterau, a'r holl somedigaethau, mae'r Cristion fe all wynebu'r cyfan yn hyderus, gan nad yw yn pwyso ar ei nerth ei hun, na'i allu, na'i gyfoeth ei hun, na'i iechyd ei hun, na'i boblogrwydd ei hun. Dwi ddim yn pwyso ar unrhyw beth o'r fath, achos mae'n gwybod mae tywod yw'r cyfan. Diwerth. Ac mae'n sicr yn gwybod mae diwerth yw'r cyfan yn enwedig wrth wynebu'r holl alluog. Llwch chi ddychmygu, pan fydd yr anadl olaf yn cael ei anadlu yn idd y farn, allwch chi ddychmygu sefyll ger bron Dyw a dweud ges i gyflog eitha da. Oedd jobyn bach da dy fi. Ges i swydd gyda tipyn o statws. Ydych chi'n credu bod yna'n mynd i gyfri rhywfaint? Neu allwch chi credu bod chi wedi sefyll ger bron Dyw ac eich holl bechod a'ch angrediniaeth, nes i helpu llawer o bobl. Fi i'n athro ysgol Sul, ac roedd pawb yn edrych lan atau, ac fe bregethus i'w dro. Fel betai hwnna'n ddigon? Wrth wynebu sancteiddrwydd Dyw, nid oes ganddo ddim i amfalchu ynddo, ond mae'r Cristion yn ei holl bechod yn gallu sefyll yn hyderus wrth wynebu unrhyw beth pam mae wedi ei wreiddio yng Nghrist. Fe all wynebu cyfiawnder Dyw yn idd y farn. Pam? Dwi wedi fy ngwreiddio yng Nghrist. Dyna lle mae fy ngwreiddiau fi. Dwi yng Nghrist. Mae yn dwyn ffrwyth fel yr olewydd, ym mha bynnag amgylchiadau fe ddaw a ffrwyth. Oherwydd fod e'n pwyso ar Grist a wedi blannu yng Nghrist, mae ei draed fel betai nawr yn gadarn ar y graig ar yr arglwydd Iesu Grist. Does dim lle fwy cadarn nag i sefyll ar y graig, a'r graig hwnnw yw Iesu Grist. Cyflawnodd Crist popeth sydd yn angenreidio ar gyfer yr enaid. Mae gair Dyw yn llawn
o ddisgrifiadau o beth mae Iesu Grist wedi wneud trostom ni. O enedigedd gwirthiol fe anwyd yn berffaith, ac ef oedd yr oen dinam, ac ni lygrwyd yr Iesu gan bechod, gan ein pechod ni, ac yna wrth iddo dyfu o fod yn faban i fod yn fachgen, ac yna fynd yn hun, yn ddyn ifanc, fe gyflawnodd gydol ei fywyd, yn llwyr ni bechod mewn unrhyw ffordd, fe fodlonodd yr holl ofynion y tad, ond yn fwy rhyfeddol wedi cyflawni popeth oedd y tad yn ei ddisgwyl ohono yn ei fywyd, wrth gyflawni'r holl gyfraith, ac wrth iddo fe gallu dweud oedd y tad, dwi wedi byw bywyd sydd yn gwbl gyfiawn, wedi cadw'r ddeddf yn llwyr ar gyfer y bobl, fy mhobl i, fy mraidd i, ac ar ôl hynny gyd, fe gyflawnodd fwy ar ein cyfer ni. Fe aeth i'r groes, ac yno ar y groes fel ein cynrychiolydd, fe gymerodd gosb yr heiddom ni, y gosb am ein pechod, y gosb am ein tor cyfraith ni, y gosb am ein balchder ni pan does ganddo ni ddim byd i ymfalchio ynddo. Y gosb am droi cefn ar Dduw, y gosb am dirmygu gweision yr arglwydd, y gosb am dirmygu Cristnogion, y gosb am droi cefn ar ddydd yr arglwydd, ar air yr arglwydd, ar orchmynion yr arglwydd, a beth ddigwyddodd i ni'n gallu edrych i fyny, ac i'r arglwydd Iesu Grist i ledu ei ddwylo, fe roes ei ddwylo pur ar led ar y groes. Pam? Mwyn cymryd y gosb, yno ar y gosb, tywallodd y tad, y gosb ar ei fab, ac yno yn yr amser yni ar y groes, yr amser erchill yni, fe ddioddefodd Crist holl uffern, am ei holl blant, am holl dragwyddoldeb. Allwn ni ddim dychmygu'r peth, petai'n gosb am un Cristion, bydde fe'n ddigon, ond am ei holl blant, yma'r peth tu hwnt i ddisgrifiad. Dyna, ar y trydydd dydd, fe ddangosodd yr arglwydd Iesu Grist mae buddugoliaeth gyflawn oedd hon, ac fe atgyfododd o'r bedd, ac fe goncrodd Satan, a fe goncrodd pechod, fe goncrodd uffern. Ac be mae Dafydd yn dweud, arno fe dwi'n pwyso. Dwi'n pwyso ar fab Duw. Ar hwn. Mae fe enaid yn saff yng Nghrist. Dwi wedi fy ngwreiddio yng Nghrist. Dwi'n ymddiried yng Nghrist. Mae hwn wedi gwneud y cyfan. Mae wedi talu'r pris. Mae wedi cyflawni'r cyfan. Ond mae fi, dim syndod fan yn dweud, ond mae fi, dim balchder fan hyn. Dwi ddim yn ymfalchu yn ei hunan, achos mae'r cyfan yng Nghrist, ond mae fi sydd fel olewydden werdd yn hyddiw, ymddiriedaf yn rhigaredd Duw, byth ac yn dragywydd. Dyna chi safle gadarn. Pa mae'r byd yn chwerthin am ben yr eglwys sydd yn edrych mor wan. Dafydd mewn alltid, allwch chi ddweud, ar adegau hynny, pan pobl ar ei ole, ac roedd yr unigrwydd yna, doedd e ddim yn hir arglwydd, ac yn bell o ddiogelwch, ond oedd e gallu dweud, rwy'n saff, pam, achos dwi yn niw, dwi'n ymddiried yn niw, mae gen i gadernid mwy na'r byd, a'i holl feddinoedd. Mae gadewch i ni symud ymlaen yn sydyn i orffen yn drydydd gogoniant Duw, wel adnod 9 i orffen y salm. Ac mae'n gwneud synwyr ond diwe, mae yna rhyw fath o synwyr cyffredin yn yr adnod 9 yn dilyn adnod 8. Clod foraf di yn dragywydd oherwydd i ti wneithir hyn, a disgwyliaf wrth dy enw, canis da yw ger bron dy saint. Mae fel yr emyn i ni'n canu'n aml, diolch i ti yr holl alluog Dduw am yr efengil sanctaidd. Halleluia. Amen. Dyna be mae'n dweud. Clod foraf di yn dragywydd. Diolch i ti yr holl alluog Dduw. Pam, am i ti wneithio'r hyn, popeth, am i ti ddelio gyda Doeg, am i ti ddelio gyda Sol, am i ti ddelio gyda gelynion yr arglwydd, ond hefyd am iachawdwriaeth, am fy mylhannu yng Nghrist, am i ti roi gobaith i mi, ti hwnt i obaith y byd, mae fy ngobaith i hydragwyddoldeb, mae'r byd yn ei ffylineb yn ymfalchio, yn ei gweithredoedd ei hunan, ac yn ei nerth, yn ei cyfoeth, ei gallu poblogrwydd. Yna, yn ymfalchio am pob math o bethau. Ond gwebyr Cristion mae ffylineb yw hyn. O mae'r hyn oll yn arwain at gondemniad yr arglwydd. Mae'r Cristion yn ymfalchio mewn rhywbeth gwahanol. Mae'n ymfalchio yng Nghrist. Clod foraf di yn dragywydd.
Nid yn unig nawr, ond fori hefyd ac ymhen blynyddoedd, ac mae'n dweud hyd tragwyddoldeb, gan mae Crist sydd wedi gwneud y cyfan ar ei ran. I Dafydd, achubodd ei law o'i olynion, ond hefyd fe gafodd ei achubiaeth yr enaid. A dyma hefyd sydd yn wir i'r Cristion, llawen ha, gan fod ei obaith yn llwyr ar yr arglwydd, sydd yn abo i'w gadw hyd tragwyddoldeb. Dyna sut y mae'r Cristion. Dal bod na ofnau corfforol, daearol, petai ni'n dod wyneb yn wyneb ar anadl olaf. Wrth gwrs, dydyn ni ddim wedi troedio'r ffordd yn ar blaen, ond yma na elfen hyd yn oed wrth wynebu rhywbeth mor fawr. Y mae e'n gwybod fod ei enaid yn saff, gan ei fod yn pwyso ar yr arglwydd. Mae Duw yr emyn yma, mae Duw yn llond pob lle, presennol ym mhob man, y nesaf yw efe o bawb at enaid gwan, wrth law o hyd i'w rando cri, nesau at Dduw sydd dda i mi. Dyna be mae'r Cristion, mae'r byd yn meddwl, i chi mor wan. Wel ydyn. Ond mae'r Cristion yn gwybod mae ganddo arglwydd sydd wrth law o hyd i'w rando cri. Ac oherwydd hynny fel Dafydd, mae am fod yn agos at yr arglwydd, nesau at Dduw sydd dda i mi. Yr arglwydd sydd yr un maint derfysga'r byd, anwadalwch dyn, yr un yw ef o hyd. Y graig ni sifil yn merw'r llu, nesau at Dduw sydd dda i mi. Dyna be mae Dafydd yn dweud yn y salm yma. Does dim lle gwell, does dim lle fwy cadarn. Yr holl gyfoethog Dduw ei olyd ni leha, di walla bob peth byw o hyd a'i wyllus da. Un dafn o'i fôr sy'n fôr i ni, nesau at Dduw sydd dda i mi. Mae salmydd yn dweud a disgwyliaf wrth dy enw. Canis da yw ger bron dy saint. Mae e'n disgwyl wrth yr arglwydd. Sut gall Cristion caniatáu yr enaid, neu amddifadu yr enaid, o ddarllen ei air yn ddyddiol, o cael cymdeithas ar saint, o cael gwrando ar bregethiad y gair a chanu clodydd yr arglwydd. Sut gall Cristion? Mae'r Cristion yn deheu am y pethau yma. Dyma beth mae'r Cristion am. A pan dwi ddim yn gallu bod yna, am ba bynnag reswm, mae e'n deheu, na fydden ni'n gallu. Dyna chi brawf o Cristion. Mi roedden ni'n siarad am hwn gyda pobl ifanc neithiwr yn dweud yr elfen hynny o gyfarfodydd. Ond beth sydd yn profi, pan mae salwch yn dod ar ein traws ni, neu henaint, pan nad ydyn ni'n gorfforol yn gallu bod yna. Ond mae'r deheuad yn parhau. Ond ydyn ni'n colli popeth, mae'r arglwydd yn cyfarfod yn ein cartrefi ni, neu lle bynnag i ni. Ond mae'r deheuad yna ac yn cofio. O dyna be bydde Dafydd wedi dweud, pan ddim yn gallu fod yn hir arglwydd, mi fydde fe'n deheu am cael bod yna. Ond oedd e ddim gwanach i ffwrdd achos oedd e'n deheu. Ond oedd e ddim yn gallu bod. Sawl Cristion sy'n gallu bod, ond ddim yn dod. Mae'n eich i feddwl yn diwe. Mae'n eich i feddwl, os nad ydych chi yn deheu am y pethau yma, dydych chi ddim yn gallu uniaethu gyda'r salmydd. Mae'r salmydd fel petai yn dweud, nesau at Dduw sydd dda i mi. Sut dwi'n nesau ato? Yn ei air, yn fy nghartref, wrth siarad gyda fe, darllen ei air, yn hir arglwydd, i ddod at y saint ac i gyd addoli. Dyna yw nesau at Dduw wrth gerdded ar y stryd, yn cael cymdeithas ag ef. Ble i ni arni fel gwlad dwi ddim yn gwybod. I ni'n credu bod ni'n chwarae rhyw fath o grefydd, ond dwi'n yn gwybod pa grefydd yw e bellach. Na fydden ni mwy fel y salmydd. Na fydden ni'n gallu dweud hyn. Clodforaf di yn dragywydd, oherwydd i ti, neithiwr hyn, ti wedi fy achub i. Ti wedi rhoi pwrpas i fywyd. Ti wedi rhoi heddwch cydwybod. Ti wedi golchi bob un staen pechod i ffwrdd.
Ti di roi heddwch rhwng Duw a dyn. Ti di roi heddwch I fi a Duw. Ti di roi heddwch cydwybod I mi. Ti di roi gobaith I mi am dragwyddoldeb. Ti di roi gobaith I mi am bywyd anodd, o llawn ofnau. Ti di roi cysur I mi, a ti wedi addo pan ddaw yr anadl olaf. Fe fydde di yn agor dy lygaid, a fe fydde di yn ngweld I fydd y ffydd di'n diflannu, ac fe fydd yn troi yn olwg, ac ei di fy ngweld wyneb yn wyneb. Dyna be mae Salm yn dweud, clodforaf di yn dragwyd. Pam? Oherwydd I ti wneud yr hyn, I ti wedi achub enau, hi tragwyddoldeb. Ti wedi rhoi tragwyddoldeb I mi, I gannu dy glodydd di, ac felly dwi eisiau dod I gannu dy glodydd yma. Dwi eisiau rhoi fy mywyd I dy wasanaeth I di. Dyna be mae Salmydd yn dweud. Be bynnag mae'r byd yn ei ddweud, be bynnag yw'i dirmig nhw, dwi am dy wasanaeth I di. Disgwyliaf wrth enw. Dwi'n mynd I ddisgwyl wrth enw di drwy'r amser. Dwi'n mynd I pwyso arno ti. Canis da yw ger bron dy saint. Ond dyna dystiolaeth pob Cristion sydd wedi profi o ddaioni'r arglwydd. Dwi'n credu fod e. Dwi'n cael fy nhemtio dweud dyna beth ddyle fe fod, ond dwi ddim yn siŵr os yw hwnna'n iawn. Nawr dwi'n gwybod bod gwrthgilio. Dwi bron cael fy nhemtio dweud dyna yw e. Ond dydyn ni'n gweld llawer o hynny bellach nag un. A mae'n eich I ofni am ein gwlad ni ond yw e. Mae'r byd yna o gwrthgiliad yn un anodd. Dwi ddim yn gwybod. Un peth dwi'n gwybod yw beth ddylen ni fod. A un peth arall dwi'n gwybod, does dim lot o hwn o gwmpas yn ein gwlad ni bellach. Dyma beth ddyle tystiolaeth pob Cristion fod. Nesau at Dduw sydd dda I mi. Pam? Oherwydd I ti wneud popeth ar fy nghyfer I. Yr wyt ti di wneud y cyfan. Y daioni yn ei achub, yn ei gadw trwy daith bywyd. A dyna ble mae am fod. Mae yna salmau'n does sydd yn dweud, hoffwn I fod lle mae'r adar yn trigo. Faint o'r heini sydd I gael bellach. Unrhyw esgus posib I beidio. Os dim rai fi ddarllen heddi, dwi wedi blino. Os dim eisiau dod i'r cwrdd, na. Dyna beth I ni fel, dyna beth mor hwyr. Os dim eisiau fi dangos gras fan hyn, os dim eisiau fi wneud y llall, wastad o chwilio mesgyd. Dyma beth ddylen ni fod, pam? I ti wedi rhoi'r cyfan I mi. Ac os yw hwnna'n wir, disgwyliaf wrth enw, canis da yw ger bron dy saint. Wrth ymyl yr arglwydd yn ei gwmniaeth, nesau at Dduw sydd dda I mi. Dyma'r unig beth sydd dda I mi. Dyw'r byd ddim yn gallu cynnig dim byd I chi. Os fydd na rhywun yn rhoi llythyr I chi heno ac yn dweud, dwi'n rhoi holl gafoedd y byd I chi, dyw e ddim yn mynd i'ch helpu chi yn eich sefyllfa chi. Yr unig beth mae'n mynd I wneud i'ch wneud chi fwy bydol ac ymhellach o Dduw. Yr unig beth sydd yn gallu delio gyda bywyd yw nesau at Dduw sydd dda I mi. Dyma yw tystiolaeth y salmydd. Dyma tystiolaeth Paul. Dyma tystiolaeth Eseia. Dyna tystiolaeth yr holl apostolion. Dyna tystiolaeth Pantacelyn. Dyna tystiolaeth Christmas Evans. Daniel Rowlands, Howell Harris. Dyna tystiolaeth nhw gyd. Dr Martin Lloyd Jones. Dyna oedd ei tystiolaeth e. Ac mwy. A yw hwn yn ddisgrifiad ohonom ni. Ond mae fi sydd fel olewydden werdd yn hyd yw. Ymddiriedaf yn rhigared Duw byth ac yn dragwydd. Pam? Achos I ti wneud y cyfan. Yma'r cyfan o Dduw. Gadewch I ni weddio. O Dduw, I ni yn diolch I ti am yr efengil sanctaidd ac yn gofyn I ti fadde ni. Nad ydym ni yr hyn y dylsem ni fod yn llawer hi amal. Ac o Dduw, dangos I ni ble ni yn dy adael di lawr, a terda ni i'r man lle byddwn ni yn dy roi di yn ben ar ein bywydau, rwy ti wedi rhoi popeth I ni. Felly o Dduw, helpa ni I fedru canu dy glodydd, I glodfori dy enw, ac I ddod yn agosach at ti. Ter di'n plith, ter yn agosach at ni. Yn dy ras, I ni gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch I ni orffen drwy ganu'r emyn honno'n rhif 61, mae Duw yn llond pob lle presennol pob man. 61 gawn ni sefyll uwch ni.
A nawr bydde di ras i'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.